pasea una serrana, se pasea una serrana, alta rubia muy morena, alta rubia muy morena. Durante varias generaciones, los vecinos de Garganta la Hoya y alrededores han escuchado a sus padres y abuelos el terrible romance de la Serrana de la Vera, una historia tan cruenta que, a lo largo de los siglos, fue capaz de atemorizar a todo aquel que la escuchaba. La leyenda cuenta la historia de una mujer que se enamoró de un noble, concretamente del sobrino del obispo de Plasencia, con la promesa por parte de él de que estaría con ella el resto de su vida, algo que no cumplió. Destrozada, la serrana se traslada al monte, viviendo únicamente de lo que la naturaleza le proveía. En una oscura cueva, la serrana sobrevivía y planeaba el asesinato de todos los varones que se atreviesen a pasar por allí. Esta sería su venganza por el abandono del noble. La historia describe la cueva como un lugar macabro, repleto de sepulturas, donde la serrana cobijaba a sus huéspedes varones, yacía con ellos, les emborrachaba y después los mataba. Tantas cruces, ¿para qué son tantas cruces? Tantos montones de tierra, tantos montones de tierra. ¡Bebé, hombre!